Ja, vi helt nalle som sig jandai at sabata sholi gi eno. Ha? Redig hele hoogte en kuslin en John Judge shit. Ai, gus just nan hin seal couple rest asel herid. Katin uit de skaartrum. Vi tegen merlum. Skaar smart. Gewer. Na chocolate skaart jaar berish na wakke de groma met hi. Ta ma malen as. Oh, tsagna gaan. Verim shlom na pepper so agus ba ma bunch kit do. Ja, toen we zo weer baldig beter. Bolifed. De volgende John Joe. O shin phone khanel. Ver malomi. Le ma hinas. Slaan John Joe. Vi melk precies kaplov. Wat doe je kan? Neil. Val je niet met lang te rijden, Guisha. Sa niet veel nja woorden me konig. Is ceart fan neamh ár dat tá tusa denmh don fáistín se am a bhrin. Ní féidir é héna go deo. Hagul sig ar an páiste nágal gan máirúil. No begriúta gar an mogil mach agus ben leil. Ben bhach mar bháid alt mar sé go báiste seo. Ní féidir leabhart leadú tá mar seo. Ó ní féidir. Ach fáilín lún ó máil catsáir de thuirteir a scéal seo. Agus sin rud eile nach féidir a héana bich set. Skyre tartsabel. Kom leisgel? Dacht ik maar nog test die uniforms van nieuw. Tas? Maar tas, ik was zo krachtig gedeeld kaart. Ik had de glan aan. Ach, er is dus partij de glan gaat weer, Julie, nog voor tweed. Vril Geraldine, Germaat, achter mijn kaart meer, Tome. Ach, niet weer uniform met één elle. Is niet trouwens toch geen rotine die geetla. Barle mijn kolle ga. Kan je wat maar zijn? Jane Jeffer naar buiten maal. Ik wil het zeggen, toen school in Nederland. Kan ik al de hopper? Maar clear, daar blijft nog goed te gerg te rouwen. Kert hoort zo imagine, hè? Zeg het enig bevrouw hem eelu vaak op la. Ik mocht dan aan de schulden. Beter een chink mag massig dan ik is het zelfde radio channel. Tá maas akkoord. Tá mata. Maar als je een fakkel gewoon 11 jaar dus je wat place komen. Tá maas amsort, oké? Ik van dat toch een last hier in Nederland marchen. Maar ik wil je gest am. Je spant rich balakal er vad. Oh. Wel, tá me gaan hoe hoort je mag lai. Dinner jazz romansul. Een nacht. Door hagemawale, oké? Er gaan niet loon. Keert. Gus squealing toe lomanish, gus go Jane toe heen en go refreshen. Oké. Oké. Slam. BLT letterslam agus jachan an brisúil fan in na pampani. Mu sé sé bhúil testóir. Níl spéis fanta dátam. Ach cad fé chun de Vic agus dar chéile. Na chuntaach het san de bhegat. Ó mu sé séintach gon dat. Anú, Camuid ghlacha le tilldééis dói. Achsteach ghlacha gúmiiles. Stecker. Ach, haar god bóna héanagan le roiint leis an saolsa. Tá buna héisteach daid sa chamór bistór. Géisteach leis seanriad ar mar mis sin seo síidir eile. Agus ham cinnte goil cud bhá maithas le roiinte gutsa le daoine eile chomá. Súlam. Wel haineach le mo gúnaí bheith cabhrú le daoine. Go háirid is dí ramóg. Gus bhí mam bhachaid átra muis tamil freisin. Bhí an baist. Na drí seach. Beir go bheith mé seab do carú le chéile sa hamach. Hello, phone khanel? No, ní hé, I had it an seo. Tá sé an ras na rún. Yeah, gonna mara. Right, jet a mission dash. Okay, fine. Miss Ginger. Bolly Gersi, waar de werk Há sin na bhar go mar sin? Ínta chuileog. Gur míle agat. Slán na bhide. Slán stór. Ó, Bernie. Wel níl is cehhar an seo am bheith caint le David. Wel tan chumas sin ortmhara. Sbúil is ag déar seo am Bernie. Ceirt.
o'r bhhaile mo bheith mo char taca ag duine gon drama ó gúte go bhfuil positéach. Bheith mar iad fórní sinneach go deise. Tána cinnti bheith a dí sláir le spe gan am a chaíanach le. Srutí be go dé í an naon lop. Merci, madame. Bech. Nach méid go ben rud a sára runne me mo híal a riamh. Chear na stéas a leid a David sin. S na hálan i rud chluican chu críanna ag ceall leir bhilí óga. Tás cínta. No, éiste sa lumsa. Tá mo chu customar a fád a gimime chuim tá sé sin. Nis, mar goid sa cum cinntar ten go gairid, be mi sé an rud ceanna céanna bísad. Yeah, tá sa mai sin. Brina. Yeah, be me cant leat. Right, slán. Well, no me dat. Ja, cínta. Ní máin bheith a hansteach an raí persanta na tá mar sin na seach. Well, níor sam cedal a dionain. Well, cad a mí cheart. Pauline. Tá eilseoir a rina. Ceart? Sam roin. Yn sin chance a deic na máin si réile se báiste. Oh, Jesus. Agus rud a smeas faoi. Tá sé heapúil sin anna go rí seo gan éon chóir leis. Ní si dúirtáir de beramsa. Rina, bú chance bán go macht san an láir le. Ach, cad a dhearann se le? Rina, is banú. Is banal trú. Ach, Rina, rí éon cheúil le a dánseo. Is cara má lethú. Tá me cinnte go néisteach sí leis rud a dearach tusa le. Ní sam a bhíl. Rina, má sé a heile tá me gimpíort. Stón chance dead a tám. Katrina, ní tún talfún sa bopper. Oh, bhí mar gohann ar maidam. A fan glistú seo. Is eisiom lár íntacha radio pobl Rosnarún gan chinál críaltóir pobl gur chóir bheith díroir. Tá sin go má. Ní bhíon fócht ná fáiste ar an stáisiún tuairt faoi scéalta dúránacha le fuir agus le foiineh. Na chu síntaach. Well, das mar dahan is áir a bhrúa. Tá seo an pí seár. Tá an ire seoireacht go ard chaideal. Léar a tuairis gur bháin le dearnas saolaíocht agus crothíocht ina chuidebre. Réalt a tainte. Réalt. Agus ní bheith iontas orm ascebach ceann go na stáisiún náisiúnta í go lua. Sinné díirdaní ógáin chuinnig é clós le héisteach le hé. Is ceidir leis an rucaí. Dúis mé a bheith is féidir a dhéana ach an corchuige bheith ceart. Seo, leo héna. Na ruirt me leit go chad i cheap mag ag cholaganna. Ce fan ar éis túlam? Far nach lééis sin tusa lom sama kins. O mas na buchsta dar an bechaid. Harna tusa, fi imni ar food. Tá sé stochtú a glóir fá 3rd degree ó Geraldine fan tusa bheith mar chrách ó má. The broner, you're amach a fearú. Well, na gáit bheith burfú, alright? Right. Agus cé tusa? Mo. Mr. Rhino. Call tú gáil? Nach chum a gwitch. Pe go bhar go chunig cín tá néntí le tar go amúrist. Alright, lap mar sin. Get here's mission a David den hagus isteach. Aber leis go maiid rá seo mégan. Okay, mo? Bhí má cant le Míhall. Tá go manis. Tá imrí ar fút. Agus tá bhatú sé. Tá bhatús arm sa cuma. Ní aontim se le ginmhile ná táda mar é ach tá tú sa chuir de híal hain i mhuial. Má na dócha tú an cór leis seo. Rihanna, panig arm. Ní airím tí a chorbe. Agus ní credim in á réire go bhéadach ailse a bheith arm agus méid airtal go más seo. Ach, Pauline, déitocht is a bheith geirichdal go má in níis. Ach, ní gealúnt ar bit é sin. Rihanna, déitocht na dochtúirí bheith mí cheart. Nach bhéadach?
Déitoch is dóí ach Agus déidir sé talú amachchasa? déitoch sé tarlú ach Pauline sin cuil hens. Más cuil hans hain é cai mé a hógáil. Romsa agus dun fástín. Agus ní lige mé a thuirmí diúltach in na nochtúirí ná go thuirmí bhíhall carrascam. Ach Pauline, Ach tá a réna. Cai mé fannach dearfach. caistoch. Hey, bhfuil a faróg hart. Á, se mar cúlan sin. Bhí hart a scarte chuirú. Cai mar ráistí na pompaní. Ní rá bommate go máhhaidín. Hílan is go meach cúpla cowboy ar héad ag áil bean mór cosú leile a chud scláhaíocht a dhéana chuid? Well, mar Herlann se, tá má fanna stá go háganna a háiseacht. Ó jaúil.
Ní bheith déar hain suas leat, Chomail, tá sean leid te. Ní muid gur a maidide chunealad in na áil bear nóin. Dé a gáil? Bhfuiltas a chunealrúd net bhuiamsa? Fi cinnearrod? Mandy? Isin. Tá mé gom cruí pásta ní rahan lei. Ní anna get a crace, sílann se go dula go mintí. Ceidir na hena gífar tú right. Hey Dad, runna neile chu scartarm. Bhí fearanseacht Fox tá sé go gur sé scarte ráisteart. Right? All right. Thanks, Dad. Is. Hí a bhfuil John Jo fíor chrúgach na leide seo? Tá sé glaúhaid cuaí inta a ríre ceart go leor. Fair play á. Tá gró breige. Iar dhéana se banhaid le a chuinealte a bhela ceart. Nachchanna tar fadhain má? Nachfuil táir mar sin haig. Ós nachchanna deidim am hain a láithmin san níchas a gaiide go mar maidide. Nach charbatá deidim am haine agus an bhean bhhabrún díarm. Farír na banad céanna bhran searmsa. Well, tá déanamh roiint taide ar an Idirlín agus tá sama níis gur féidir leis an doctorí bheith go hamlá mí cheart. Le mé faoi bhainse a chuig candas an doctorí alternative sin agus fóisiú amach go rud ag an eile ar fad ba chúis an tinnis, ní ailse a bhí ar a chorbe. Nach dicin tú bhí héal. Béidir nach bhfuil am a muil. Níor a dáta ben na dochtúdí. Ach, cén chuig ar féidir le bheith cínsa. Arim cho sláinte a bhí riamh, cho sanna sásta go ag an propáiste eile mo bhrin. Ní bhhaach go meach tasa cho sásta céna. Go meach tú ánacham. An bhétá a méid na dhéanacham? Bitchotún chrí trasna. Brónar mé héimes. Ce chuil tú an chuoi? Bit ní bhí níos thar. Ag mé bruntan spe go seachagat. Bhí ceannig me hena ar hain. Ar nó, se cean gan na taáte chuir féidir le gáil a chahar do chumpóis na lehénta se. Ach ní hen bailile heise méidena. So, ar deise go cuimhnú ar an táris gan túí magad? Bhí. Well? Ní me gáil díal. Smór an tróéis sin. Níos am me an táris gan tá go loscailte bhád eile. Smór méid é 150,000 euro heiste tíl. Cad fa seo? Tuair me caiici se le bhuiit le do bhacht na bhíana. Dú agus seaachcaicís, sé freagar ceanna bheith éid. Ach nach bheith héana agus cólín teachín braithe nach chu 150,000 euro. Coidín seo. Bhil tu sa bórnúra de cinnte bhfuil. Tug tá mé héimeis. Be mé ráis an seo bhí an caiici se. Agus foc mé a é sin le bheith breanna bhfuil. Bhil is an scede táirtíí an éis sin. A chu chuídíach suas an déidir. Agus fácós an má feargus pe sí sa leáin. Caiicis. nó tarne mai sír an táriscint. An taine was a bípa. Tá Bronarm, ní bhhaim a bheith gearán nach tá uachtar sa cácha seo géir. Ná ríide? Well, bhíit mé Joel áilghait. Ná, níl gá. No, ná ríide. Bhí na customer gúnaí ceart. Nach bhfuil ceart am bh. Stai. Cheesecake mar sin. Cheesecake? Like, oh shit. Well,
céim go amach drabhlas a choráis. Dag sé bhaile le bhordal. Tá mé dír treéis cheesecake orú. Fan sa leat mar sin. Mó, teir sa bhaile. Agus lám leat níos tíanaí. David, wat get rud chéint? Caí mar sa bhaile. Well, tá sé chomad an bailach na thuirsta na níos agus fáil réiles. Sin an fágur háú is teach nach cha? Hasúm caiint leat péisciile. Ní an sé ein difriú chum sa cadneartúlam. Is cuman an fút. Faoi an bell seo, faoi an tailech. Cá lua is aimsmacha seo is as fear. Take him dit. Cá idir fad tá héáiltir. Bhís héine lí ceanna. Níl ort fannach dem. Agus ní gáda si leis. Rhaino, há réalch gunn sa teig, as cá idir fadiad lenónt. As cata sa lenónt leis chomá. Ach, seachas sun, há bín dus gnách lán ile, a tá cúla na chéile, agus a fear amachta chéile. Oh, well, is cosú go léú tú an cabbaide sa leabhar faoi reverse psychology. Ná cheap gohfuil có stanata leis an codeala acu. Nis. Carás péisciile. Thug mé cuairta mar bhamá san ospidéal. Héis, chólcas a bhí sé fneachlathe, agus in chud Alzheimer's. Bhíart, féchan dúid sí ceart go leor. Ní rud ag mar sin. Cad asú tíanana for ros na rúm? Well, níl mé dul reis ar scóil má sinna cheapan tú. Tíar sa fear lei sin. Well, you mé job nó apprenticeship beidir. Deatann se carú leatsa, má tháiríonn tú sa lumsa. Smuoinó mé ar. Agus be go mósa gomsa ditse, má bhíon na mósa go tá dumsa. Má bhíon ein trebalódán, cáta dailá leis, sin chóirma tám. Sta ráhainige, déir hir hall. Is dólan go maiid an cursú sanna chéile a bhar tamil ar aonos. Right mar sin. Is so an cheesecake san agus chumíd fáilte rót sa teach. Tá deabín be go te chonid. Me ggéirecht go isteach sa meile mór gur a cásaí fuisce. Ngáileh? Deile. Me dúin. Dhéanaan héine acha tá bás ar a máile agus chu me gásuasa tá se chaip. Right, well. Níl anna go le carad ar pís a troblaú ná leir. Bannach féit tú a chásaí úr leat? A go défan na pés, ne me clúdaíon si. Isú cheap me se go meach anúnart pí go lácha sa meile mór. Dána tá tú seachant duna cíns nó a cíns. Breanna. Dúna mé héana máidecha nar agus me stecha ggéar an chonra. Jesus, mu sé dunaí gáil. Thanks, Dig. Tá méid a buir fa seo. Ke fan tegan tú sig mar sansa? Mar is mis is túisce cha zairí. S féidir leit a choá. Céirt thuirt ré chuí? Na hen an dinner let. Nach. Céirt. Nach rá an cóúidir sáach má. Bhí cínsa. Tá sé go man rá le fetsach. Ní cúpla ceart múte. Céirt a gceistad? When you was a few marachta le chéile. Harry man ús dégur na rud cínta sníc al hart teach se. Tas ní rud cínta bhád níos fad ar mé weimse. Ke bhá ná boganta sa steachlam sa ríist? Dúnach sé cíal nach dúnach? Well, an ceap do gúil an tám ceart, an mecht an crasúslam go fád déirmach. Tá was nelms fel le chéile nach bhfuil. Fáilín tá brón am cheaptún ar me takeúlet. Ní hína bhí bhainbíoch set. Ach cáta sa hiiscint go má, gúil sé deachar am sa meabhar bhainte sa scéilte ar fad. Tuige mé sin. Agus tá imní armsa chomá, sin an fága mé bailí an ard óla seach is féitelam. Agus tá ceart ar fadad.
Wat is dat? Dat ben jij ook gehad een telefisser in de fusje. Sin go tíach an bhí misisiigh smuoine bhar. Tóram eile. Déanana mé cúpla leach ar maidin le cuine áil. Ní bhíonna dochtar í ceart a gcónaí. Tá mé níos cínta faoi níos ó lear mé le réna níos luide. Oh, zo wie toch handle? Wie me heb gemeld hoe ik cool woosje. Níor hiic mé go dtí sin, cé chu minic is a hálíonn botú na gátainna den chinná seo. Keert? Wa fi sé ginseacham go cásanna annar bhíonna dochtúirí go hamláán mi cheart. Oh, zo doe je in de meetje let. Dúirt. Thug si anmhisnach ar fadgham. Gaid Lord Liam yn siacht. Cei sio. Na'r tira ban fi malei yn ddiffiarw. Ni mab dy Rachel dy gynos. Celwch dy ddiad ara? O, fi si... Post. Nach yn edrych cynnal ys fawr. Be di gyda ta ffoclwch ar ysdiach gyda iedyn sy'n ffer bra singl mar e. Ta me cynt yn achwysio loch dy byd ffwydach mora o'r internet. Bych sydd post yn nhw singl. Oes gyda ti mae'n sydd ydy hegiach. Ni hwyr y chastana yma har. Ystadigi. Tal ffragyrys. Tiglwm, ma gobl. Helo, ti haig ar ys na rôl. Ta siaba, ffôn, chonyn. Rhaid, fan nhw'n ed. Fer tal. Ceile cantalwch ym ras yn dirin. Helo? Helo? Helo, Fox. Cyn da wyt yn yfyr, so? Ond ni rhywbeth gyda tu a hans. Ni fe ma wad yn so. Ond lwar am gwrdd y sgart. Look, boel yn ffynnoedd y cadset yn batri gymart. Ie. Tog y bogat o hyn. Slaen. Dyta, gyda gyda hwyl y damsa yma. Am hyn rys y fan i'r isgym, rys y tymor casau. Béal áhan is slua ar thála an robáil seo tána gearó hin. Dág na robáilathe an airganach agus simbór airgid ina seileh acu. Bhí cuid acu armailte le gunnaí agus ceaptar gúil duine bháin gortathe de bháil nachtra.